Bener lama amat sini, kemana bocahnya sini? Malah aus lagi, belum minum ini dari pagi. Lah, ada air nih. Air siapa ya? Udah kayak Maggie Eper gua, apa beda adain? Minum ah. Ini apa asin banget. Kencing kali ya? Sebenarnya kencing. Sialan banget gue kencing. Mampus sama orang. Bendok kayak ngencing di sini nih. Ada hati yang termanis dan penuh cinta, tentu saja akan ku bawa seisi jiwa. Buset, seneng bener lo. Mana sih lo? Lagi nyanyi baik. Gua tungguin lo. Di atas malam mana? Lu mah tenang aja. Udah gua simpen di tempat aman. Gua kan nanyain kan biar bagaimana juga gak ketahuan lah. Buset lagi tadi gua bokin bareng-bareng. Tapi ngomong aman kan kira-kira? Cuman gua doang yang tahu. Cakep. Sekarang mana barangnya? Emang kudu karang juga, Ben. Masih sore, Ben. Buset, gua tak malam gua bakal gua ipongan gua. Dah. Gua ambil dulu ya, pegangin nih. Jangan diuyup. Lagi lu minum berdiri kayak kuda lu ah. Bunang sono. Kita kencing lagi aja gua minum. Nah, Bang, hilang, Ben. Hilang. Wah, nggak percaya gua, goro lu, gua tahu lu. Buset, beneran hilang. Dah. Bercanda dong lu. Ah, padahal itu udah gua simpen di tempat aman banget beneran. Lu simpen di mana emang? Gombolan sana. Di mana ulak adut kali? Ulak adut mah mulutnya kecil, itu kan bungkusan di kardus, Ben. Ah, ulak satu kecil kalau banyak bareng-bareng muat. Sama kardus-kardusnya dimakan. Seterangan lu. Terus taruh mana? Di gombolan dekat rumah Bapak Gemplong, sebelah kanannya. Lu serius? Kebun itu. Lu serius dong, Bang. Ah, lu bohongin gua nih. Ya, elah kagak percaya. Kalau lu kagak percaya, tempo bareng sama gua dah. Dek, tunggu. Apa, Mak? Tenang, kita punya Pak RW ya? Pak RW yang kehilangan. Coba bawa. Masih, Bang? Ya. Numpang tanya, rumah Pak RW sini di mana ya? Pak RW ini? Ya. Tunjuk, di mana? Rumah Pak RW sini katanya. Lu aja. Neng lurus. Ya. Kan ada pertigaan nih. Ya. Belok kiri dah. Beneran nih, Bang? Iya, itu dulu Pak RW. Pak RW kan? Iya. Ya. Makasih ya, Bang. Neng janda ya? Ya, kenapa, Bang? Jalannya beda. Ya udah, jalan lurus aja ya. Ya, makasih, Bang. Kayaknya itu orang habis pulang kampung dah, Bang. Tadi dulu, Ben. Kenapa? Bungkusannya, Ben. Coba lu inget-inget dah. Bungkusan yang gua taruh di gombolan deket rumah Bapak Gemplong. Buset, ya itu, Bang. Ya, Bang. Kok ada di dia, Ben? Betul ngabong, Bang. Bener diambil orang, Bang. Groin lah, groin lah. Diem, woi, Pak, dulu, Pak. Awas, Bang. Gila tuh orang. Mau nyari mati loh. Gancang bener larinya. Bukan apa-apa lo depan rumah. Pisan. Terus gimana, Ben? Bagaimana udah barang udah ambil orang. Capek aja semalam perbuatan itu kagak ada hasilnya. Hah. Mana pas Senin Rabu ini? Dan Kemis. Ya itu. Sia-sia dah, Bang, kalau begini dah. Mau capek doang kita. Jadi mau gimana lagi? Assalamualaikum. Salam. Salam. Lu pada ngapain? Dok, Ben. Kagak, boleh ngobrol aja ngomongin perempuan biasa. Ya, orang Gimana lu, We? Lu lagi nyariin orang malam di rumah si Gagu, terus kehilangan. Kehilangan apaan? Gua kalau kehilangannya sih nggak tahu. Cuma itu bungkusan gede, dibawa kabur. Kira-kira apa itu, We, isinya? Aduh. Malah kalau nggak penting mah nggak gua uber, mungkin penting. Lu punya ciri-cirinya kagak? Itu rampoknya. Aduh, ampun. Kenapa? Kaki gua lu injak udah. Deh. Ya, ilah, ilah, sakit. Nangis bae lah, gua kagak tahu orang mau bilang apa. Nggak ngeliat apa air mata gua pengen naik. Nah, turun. Iya. Ciri-cirinya ya gue juga nggak jelas, cuman dia pakai masker Nah, terus sama pakai sarung. Oh. Nah, lu kali Indo kenal no? Kenal lo? Mati dah kita ini, mati nih. udah. Kagak, gua kagak nggak pisan. Kapan sih kejadiannya? Lagi malam. Lagi malam. Ini kita mati udah kena aduh, malah Malam kita main gaple pen rumah lo. Iya, Tio. Semalam gua main gaple ya. Gua nggak bohong sih, Iya, Sama si sumpah. Liman, sama Iya. satu lagi Atek. Iya, gua main gaple. Ya. Serius nih. Serius. Mati, malah besok mau biasan lagi nih. Gua mau ke situ dulu ya. Lu mau Ya. ada? Itu ada proyek pengurugan. Ntar dulu. Nih, gue kan ada rekamannya nih. Lo kalau Gua lu mau ngeluarin ngeliat, duit. lo kalau ngeliat, ntar gue tugasin nyari orangnya. Ya gua liat rekamannya. Nih. Wah. Kelihatan nggak? Ya ntar dah kalau ketemu gua bilangin Gampang itu mah. Lo gue ongkosin dah bagian. ya. Ongkosin. Iya, nyariin orangnya ya. Duit aja lu ah, gua di belakangin lu. Beneran? Buruan. Udah urusan gua ah lo. Nah, Kita nggak dapat ah, dapat duit. Tujuan mulu. nih, buat lu berdua. Cari tuh maling. Buset lu yang bener lah, we. Ini RW kita katakan galang nih RW. Ini baru kenal gua baik. Ini lu 4.000. Eh, salah. Sore. Ah. Nih. Halo. Halo. Ntar sisanya kalau ketemu nih, sisanya. Udah semuanya aja. Kalau ketemu sisanya. Ya udah bener itu ya. Iya, udah sekarang cari dah orangnya. Ciri-cirinya kayak yang tadi kan. Yang tadi, Ya, siap pakai- dah. pakai sarung sama pakai masker. Lu bener baik, duit cebran. Udah ntar kalau ketemu mah. Enggak. Lumayan, Di sono. nggak dapat barang, dapat duit, cabut. Udah ntar gua kabarin. Iya. Si. Apaan? Ya apa no? Lu ngomong apaan sih? Hitung malingnya. Itu bisa ngomong lu. Rusak. Bener Pak RW, tadi saya sempat ketemu. Sama itu dua orang. Iya, dia malingnya di barang buktinya. Tadi dia sempat gugup saya tanya rumah Pak RW. Iya malingnya. Iya. Rusak.